Khoroksa chela khoroksa brini thaniwo tam bisas dong joto borokni no kaisa bisas tongo jefro nang by relation tongo obo hai kheno chela rongni bo kaisa bisas tongo bari roni thaniwo borom khainani joto ni sekang tei joto ni sai poila angka borom khlainani buini buskang fanang thang tei nini personal fanang thang baksa chala mojong jago je nang respect nani dol chala rong ni kaham dol tei nang kuk mani dol tei agi ni kacham dol bai malai ka hangke kono dina fana mojongla je bini girlfriend ba bini wife bono je a dol logan malai nani bagai naranani tei bini dol rokno time renani bagai mana khaimaro kono dina bon chajagla tabuk ke lai thangjako joto chelani no lai thangma jorawo kaham nia bororok mungsa ke mungsa chaya khlai jagai no thango anje lai thangma jorawo chaya khlai mano je lai thangma jorawo hamye khlai mano srungo hayake kaham khenai baskang himo tei chelaro kono dino fano obahi naiglak je lai thangja kogro no tei nang bono kabang ma koksa mani borok waisa chance nai je borok agi hamya khlai mani abono kaham motlangnani bagai ani hini wansugoi na mani je borok jesa fanang thong nang borok no je borok jesa fanang thong nang aborok no ani hini no wansugna nangnai na nang bini nature no slai nang kono dino fan chelaro thani oba haike wansugoi ta faidi je nang olo bobai thangpa khenke bono oba haike slai rwana hanai hamya samung khaimano slai redi phiaba borok ni nature no ta slai redi samung no jora renani je chela bini samungo hayake bai bini chakri o hayake bai bini business o busy work lai tongkhe nono time ri manya ang tongka hangke haifana nang aborok no asamung ni hakjal ta khlaidi tamni bagai hingke joto borok ni sinimung no bini samung bai nukjago aborok ni bagai jeska phana time tiklainai jefro bo samungo biji ang puro hingke mungsa phano samung khaya karai nini boyfriend ba nini husband nono kono dino phano kaham future mangla bisas tong dina boje kosto khai tongmani abo nini bagai no khai tongo hamjangma kari hingke ni relation o mungsa phano kari hamjangmani kok samani bisingo na kabang mani ni girlfriend mani kothorok khayo abo haike no khushi ke tongdi